Tristeza. Dja N dura N ka ben faze live pamodi alén di ténpu poku, asves N ta pensa ki kidi bu ka ta muda nada. Bu ka ta konsigi muda mundu ki kidi. Mundu ma ya bai, ma ya sta perdidu. É ka bo ki ta fala ki ta muda algun kuza, Kikidi. Susiedadi ma dja sta perdidu, Kikidi. Bu ta fala, bu ta fala, nada ka ta muda. Mas otora, N ta xinti ma un gaju ten ki fala propi. Si kre ka muda, mas é un vergonha pa nos susiedadi. É un vergonha pa nos kabuverdianu. É un vergonha pa kes ki são, atenson, si kel-li é ka bo, ka bu leba-l pa bo, ok? Si kel-li é ka bo, ka bu leba-l na korason, ok? É un vergonha, é un vergonha susiedadi di ki N ka kre fla kel palavron, é un vergonha un munti di nhos kes ki são. Nhos dadu vistu pa nhos kanba Europa nhos ta faze so purkaria. Atenson pa kes ki são pamodi ten munti algen ki dadu vistu ki sa ta sta na se trabadju ka ta ranja prublema sta na se vida mas gentis é un vergonha pa nos sosiedadi. Gosi N ta ben poi video pa nhos obi kuse ki N ta fala ok. Anhos nen dukumentu dretu nhos ka Mas ten. uma mulher que já Hã? tem um rela. Anhos nen dukumentu dretu nhos ka ten. Nhos ben ontonti nhos ta da kunpanheru ku faka i ainda na live, na vídiu pa poi tudu nos restu di kabuverdianu na vergonha. Pa poi bu mai ki ka ten kulpa na vergonha. Pa poi bu pai ki ka ten kulpa na vergonha. Ka bu tiu, bu tia ki ta oia kel video disparati ki nhos sta nel dentu di Europa pa nhos poi nhos familia na vergonha. Pa nhos poi nhos mai, sima N fla na vergonha, nhos pai i pa nhos tenta poi nhos fidju sen pai, sen mai, sen mai, pamodi kel-li é mudjer ki faze, sen mai. Gosi go nta ben poi pa nhos oia di kuse ki nha ta fala ok pamodi é tristi man ami nen vontadi fazi video nka ten ma otora nen tempu ma otora susiedadi sta un porkaria nhos ta diskulpan nhos odja. Nhos obi vergonha, nhos oia vergonha. Si for prisizu, mininas ki ben ontonti, nen rizidensia ka ten, si for prisizu. Nen dukumentu ka ten, si for prisizu. Oxi, nhos sa ta oian ali, ma mi N ka sa ta julga, atenson, N ka sa ta julga. Pamodi manhan, N pode faze mi N entra na konfuzon ki Deus ka ta pirmiti, ki Deus ta libra-m, N da algen, N leja algen. Ki Deus ka ta permiti, ki Deus ta libra-m pa N ka kanba nisu, pamodi tudu algen sta dispostu a entra na konfuzon i faze kel ki ka kre. Mas gentis, ami N ta fla nhos u ka verdadi, ka pamodi nada, ami N ten dukumentu, a. Ami N naxi li, ami N naxi li, N naxi li, pa es tra-m dukumentu, é ku muitu kustu. N ta ba kadia kantu bes ki Deus ka ta pirmiti pa es ben tra-m dukumentu. I, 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 i. Ok? Mas, gentis, nhos nen rezidénsia. Nhos ta kridita ma nhos ki ta ben gósi, ô ki nhos ten rezidénsia, ki nhos ka ten dukumentu purtugês inda, ma nhos sta na risku di ka ten? Ten un kuza ki ta fladu rejistu kriminal. Ok? Ten un kuza ki ta fladu rejistu kriminal. Pera, N disliga aplikason. Ten un kuza ki ta fladu rejistu kriminal. Abo ku rejistu kriminal, bu ka ta dadu rejistu kriminal suju, bu ka ta dadu dukumentu na ninhun país di mundu. Ninhun país di mundu bu ka ta dadu dukumentu. Aves di nhos ben, nhos konporta na tera di algen, nhos ta ben poi nhos família na vergonha, nhos ta ben poi nhos vida na risku. Ha? Trokadu TikTok, trokadu filmajen i ma nhos ta diskuti, i na nhos ta diskuti, nhos ta filma ku algen na live na TikTok, ta da nhos forsa si for prisizu, ta ri di nhos porkaria, di nhos porka vergonha, pamo kel é un porka vergonha, não sei? Kel é un porka vergonha di verdadi, é un porka di vergonha, pamodi Abridu frontera pa nhos ben. Ma oia la, a ta fitxadu na tudu país di mundu. A ta fitxadu di novu. Mérika ka kre kabuverdianu la. Purtugal, André Ventura ka kre. Es ka kre. Es kre kore ku algen ki sta li. Kuantu más nhos ki ben gosi, ki nen dukumentu nhos ka ten, ha? Otus nen trabadju dritu nhos ka ten, nhos ta sai na gera. Ah, ma bu kikiri, bo ta fala bu ka sabi ke ki si pasa. Pora! Inda nhos ta bai na filma, inda nhos ta bai na video, nhos ta li. Pora! É ka brinkadera ki nhos sta nel? Kel é un brinkadera, é un brinkadera ki nhos sta nel. É ka mas nada nau, é un brinkadera. Undi nhos ta poi nhos família, undi nhos ta poi nos kabuverdianu na vergonha. Mininus pa, paxénxa pa. Ka ten vergonha na rostu pa. Nhos imajina, pulísia bai, kel minina la é tentativa di omisídiu. Kel minina ki fase isu é tentativa di omisídiu. Pamodi podia daba el na odju. Podia si minina mexe dal na piskos, podia daba el na kualker kau, é tentativa de homicídio. Agora nhos flan ke minina ben di Cabo Verde, uai, ok, nu nu fla a poku tempu, nen dukumento é ka ten. Nhos atxa ma é ta dadu dukumento? Nhos atxa ma é ten direito a dukumento? El é ben onti, tentativa de homicídio dja. Hã? Trokadu di un konfuzon ki nhos pode fala, nhos rezolve, nhos ta ben dentu tera di algen, nhos ta ben poi algen na vergonha. Nhos ta ben poi algen ki e sta li má di kasi kantu mil anu, nhos ta pô-s na vergonha. Si kalhar nhos ta poi nhos tia ki manda buska nhos, nhos pai, nhos mai, nhos ta panha nhos ta pô-s na vergonha. Trokadu di vídiu na TikTok, trokadu di koba kunpanheru ki nhos ta koba, ora ki nhos inkontra ku kunpanheru, Nhos ta buska mata kunpanheru. Trokadu géra ki nhos tene na TikTok ô na Instagram ô undi ki for, undi nhos inkontra é pa nhos mata kunpanheru, é pa nhos poi nos tudu kabuverdianu. Ma ke ki nhos ta faze é tudu kabuverdianu pamodi N ta da nhos más uns 4 óra pa André Ventura poi kel vídiu li na se pájina. Se ka poi inda, ta txiga nel. Ta txiga nel p'e poi na si pájina p'e panha más puder, p'e ter más razon o ke ta fala di imigranti. Ô ke ta fala di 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 kabuverdianu, ô ke ta fala di siganu, ô ora ke ta fala di seja u ki for. Pamo konfuzon ten na mundu interu. Tudu país ten konfuzon, tudu país ten géra. Ago, sen dukumentu, bu ben onti, talvês nen dinheru ki bu paga, ki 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 algen inpristau pa bu ben, inda bu ka paga, dja bu poi na prubléma. Talvês bu mai, bu ka sabe kuzê ki bu mai faze pa el konsigi kel dinheru, bu pai pa da-u kel dinheru abo pa bu ben, nau, man, é tristi, abo pa bu ben, pa bu ben poi bu mai ki sta la Kabu Verdi, ô bu pai, ô bu tiu, ô bu tiu, ô bu tia, kel algen ki da-u dinheru, pa bu ben pô-l na prubléma, pa bu ben pô-l na vergónha. Hã? Bu ben pô-l na vergonha? É tristi, gentis. É tristi. Ami N ta fala komu un kabuverdianu, nascidu na Purtugal, ki N ta konsidera kabuverdianu. Si kre o ki N ba Kau Verdi, nhos fla, Nau, abo bu ka di li. Nau, ami é di la. Si kre o bu ka kre, ami é di Kau Verdi. Si kre N nasci li, ami é di Kau Verdi. Ma o ki N ba Kau Verdi, ben konportadu. Ó ki N ba Kabu Verdi, N ta poi Alex Evra gósi. Alex, N ta pô-u já. Da-m sô un sugundu pa N ka perde nha rasusíniu. Ó ki N ba Kabu Verdi, N ta tenta konporta. Mas ka pamodi N ka ta faze asnera déntu Kabu Verdi. Dja N bai, dja N faze. Mas, nu abri un vizon. Ó ki nu txiga téra di algen. Nu konporta, mininus. Pamodi é ka sô nhos ki nhos ta poi na konfuzon, nhos ta poi tudu kabuverdianu na prubléma, na vergónha. Inda dias, matadu un rapazinhu di 15 anu. Onti, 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 rapazinhu di 15 anu. Ken ki mata-l? Un otu jóven sima el, ku 14, 15 anu. Kusé ki ta pasa na mundu? Kusé ki ta pasa na nos sosiedadi? Kuse ka ta pasa ku nos joven? Kuse ka ta pasa ku nos? É kuse? Pa nu kamba na rede sosial pa nu mostra korpu? Pa nu mostra ma nos é boa? Pa nu mostra uma ratxa kadera? Desculpa-m spreson. Hã? Pa nu mostra ma mi é bunita, xei di makiaji? Man, i li sin sin, nada ka ten. I sin sin, é vergonha ki nhos ta poi nhos pai ku nhos tiu, nhos tia, é vergonha ki nhos ta poi nos kabuverdianu nel. É vergonha. Poxa! Alex, Alex Evra, torna manda-m pididu pa N pô-u pamodi N ka sta konsigi pô-u. Ok? Gentis, é tristi man, é tristi. I dipôs, óra ki nos nu ben faze vídiu, ta fladu, yo kel-la, e sta na vídiu ta farmadja. Oi kel-la, e sta na vídiu. Yo, ami dja N dura N ka faze. Má o ki nu oia tristeza na na korason di un pai ki perde fidju, sima onti, kel pai ku mai ki perde fidju di 15 anu, ta duenu tudu dentu nos, nos ki é mai, nos ki é pai. Ora ki nu odja kauverdianu ta tenta mata kunpanheru na mei di rua, porra! Forti tristi na mundu, nha gentis. Forti tristi na mundu memu. Xon undi ki sta? Xon undi ki sta? Nhos oi li, é tristi man, é tristi pa nos susiedadi a ta bai sima ta sima ta bai, é tristi dimas, na fla nhos klaru, nhos odja. Ku faka na mon. Dentu tera di algen. Oxi é mi ki ta fla, dentu tera di algen. Dentu tera di algen. Nunka ka nhos fla ma nhos fidju ka ta faze un kuza, pamodi kel-li ten pai i ten mai. Kes tudu ki é mininus ki sta li. Ten pai, ten mai. Pamodi é ka mininu. Pamodi munti é ten fidju ki sta li sinsin. Nhos la, nhos odja la. Nhos odja. Gentis. É tristi man. Undi nos nomi sa ta bai? Ma nos nomi ka sta bai pa dretu nau. Nos nomi sa ta bai so pa baxu, so pa kuzas mariadus. So pa kuzas mariadu. I dentu Purtugal, undi ki N sta gosi, N ta oia tudu dia. Tudu dia N ta odja. N ta kala, N ka ta fla nada, ma N ta fla, Posa. Inda pur sima di pesoas ki N ta odja na transportis ki N ta fladu ma mi N ka ta na transportis. Na transporti ki nhos ta fala altu, na transporti ki nhos ta grita, grita e ka fala altu, nhos ta grita, na transporti ki nhos ka sabe entra sivilizadu, nhos ta entra nhos ta inpura pesoas ki nhos atxa la. Poxa! Si kre Kabu Verdi ka ten konboiu, si kre Kabu Verdi ka ten metru, Má nhos iduka. Nhos prende kanba na un lugar, entra na un lugar i rispeta. Bu krê pasa, pidi ku lisensa. Ka bu txiga na algen pa bu da inpuron pa bu bai, pamodi bu ta tratadu pa animal. Bu ta tratadu pa dilikuenti. Abo ómi ô bo mudjer, bu ta tratadu pa brutu. Nu prende konporta. Porra. Otus mai di fidju, kel mininu ki ki leba ku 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 faka na testa ô kel ki da, es ten fidju. Imajina gosi mata kunpanheru. E ka un más un fidju ki ia fika sen mai. Trokadu brinkadera di internet di koba kunpanheru. Di entra na TikTok, nhos ta fika más di 100 pesoas dentu di di kel pájina. Nhos ta koba, nhos ta ri, nhos ta fala di vida di algen, nhos ta rue. Dipôs, óki nhos enkontra, óki nhos enkontra na rua ku faka, ku pistola, ku tudu kusa. Minina, uh, oia, André Ventura ta posta uma tom. É ka ben asi, sabe? É ka ben asi. Uh -uh. Mas di vergonha go é vergonha. Pa nos tudu kabuverdianu, akredita. Pa nos tudu kabuverdianu. Sima N fla, oxi N ta fala. Manhan nhos pode panha kel vídiu li, ora ki mi ki fase asnera, ki N ta pidi Deus pa N ka txiga la, pamodi nos tudu nu sta sujetu di fria algen, da algen ku faka, da algen tiru, pamodi ten kazu. Má mi N ta pidi Deus Pai Tudu-Puderozu du séu i da téra pa ka dexa-m txiga la. Mas, N ta torna fla kel ki N fla na inísiu, si N txiga la, es ka ta manda-m ninhun kau pur inkuantu. N sai pamodi? Pamodi mi N nasci li. Mi N ten dukumentu. Ó ki N tra nha kartera, ki es fla, Poi bu dedu. Es ta odja. Ora ki es fla si, Bu dukumentu. N ta fla, Sta li. Pamodi N nasci li. Es ka ta manda-m ninhun kau. Es pode ben manda-m skalhar ora ki N ba kadia 20 bes, 10 bes. Es ta fla, Abo ka ten soluson, xa N toma-u bu dukumentu. Ma é raru kazu ki N odja. Na Amérika ta kontise, mas ti ki es tra-m ta dura. Agora nhos nen rezidénsia dretu nhos ka ten, ha? Ki fari kel-li pa nhos pega na mô, ki fari kel-li pa nhos pega na mô, dja nhos krê mata kunpanheru. Nhos ben onti ki nhos ben, dja nhos krê fri kunpanheru, nhos krê ilimina kunpanheru. Kel minina ki da kel ku faka dukumentu na Portugal e ka ta ten nunka. Se ka mandadu dukumentu e ka ta ten. Pamodi oras ke ba poi dukumentu dentu es ta pidil rejistu kriminal. Rejistu kriminal. I rejistu kriminal ta fla tudu kusa. Ka ta sukundi. Anton kel minina dukumentu se ka ten, atenson, atenson, se ka ten, e ka ta ten mas. I kel-li ta sirbi pa bo ki inda ka faze konfuzon, ta sirbi pa bo ki inda ka faze prubléma. Konporta. Si bu ben téra di algen, é pa bu ben buska vida. Si bu mai, bu pai, bu tiu, bu tia djuda-u ben Europa, si bu pidi dinheru inpristadu, seja u ki for, bu ben pa bu ben buska vida. Bu ben pa bu ben trabadja. Antigamenti, na ténpu di nha pai ku nha mai, es ta binha. Ó ki es binha, es ta trabadjaba, es ta djudaba kunpanheru pa ben. Ha? Es ta djudaba irmon, es ta djudaba irma, es ta djudaba primu, prima, es ta manda buska, es ta djuda, es ta djuda. Nhos sabe? Ma oji en dia, nhos abridu porta, nhos abridu porta, sima ki nhos abridu porta di kadia. Kanba, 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 kanba. I ka nhos leba-m a mal pamodi N ka ta fla isu pamodi N nasce li, nau. Pamodi mi dja N anda mundu i tudu país ki N bai, sima N fla nhos, é ka pamodi N ka faze prubléma, nau. É ka pamodi N ka faze prubléma. Má si N fazeba prubléma la Olanda kantu ki N staba la, si N fazeba prubléma la i Fransa ki N bai, la Inglatéra ki N vive tudu nhas ténpu li tanbê, N sabe undi ki es ta manda-m? Purtugal. É Purtugal ki es ta manda-m. É ka ninhun kau ki es ta manda-m más, ah. É Purtugal. Nhos sabe pamodi? Pamodi N nasce li. N nasce li. Es ka ten undi manda-m pa Kabu Verdi, nau. I si es mandaba mi, N ta baba ku tantu orgulhu. Pamodi ki ta kóre na nha veia, ki ta kóre na nha sangi, ki ta, ki ta kóre, ki ta kóre déntu nha korpu, di nha sangi, é kauverdianu. Un kabral ki ta kóre déntu nha veia, nton N ta baba. Mas nu prende konporta. Sima N fla nhos, é ka pamodi ka ta da kazu, ta da kazu ku tudu nos. Kazu pode da ku tudu nos. Mas nu prezerva nos identidadi, nu prezerva nos nómi, nu prezerva nos família. Pamodi nos família ku ta poi na vergonha Pamodi kel vídeo dja ta roda Kel vídeo ta roda Pamodi sima mi N mostra li sin-sin Tudu algen a ta mostra Pájinas tudu sa ta mostra Nhos disgrasa Nhos vergonha Nhos falta di respeitu Hã Nhos falta di respeitu Pora Kel-li kel-li é algun kuza ki nhos ta faze na téra dos otus Hã. Gentis, nu fala ku nos fidju, nu da-s konsedju. Konsedju nunka é dimás. Mas na rua es é otu kuza. Bu sai? Na rua es otu kuza. Pa es mostra ma es é balenti. Nhos odja. Ku faka na mo. Oe. Pora. Nhos odja. Nhos odja li. Xa mostra nhos otu. Xa mostra nhos otu. Nhos oia. Ok? Oia. Nhos oia meninas. Tudu kel li. Bazofas pedoras. Mi ki fla. Spera. Nhos odja. Fla-s ma ki kiri ki fla-s, bazofas pedoras. Pamodi pesoas ki ka sabe konporta é pa nu txoma-s bazofas pedoras. Ami li N ka sa fla ken ki ten kulpa ken ki ka ten kulpa. Nu konporta undi nu bai. Poxa. Gentis, N ka sta para txeu na vídeo, ok? N ka sa fala txeu. Nu konporta na téra di algen, man. Si déntu nos téra nu ka ta konporta, ô ménus óra ki nu viaja, nu konporta na téra dos otus. Nu respeita pesoas óra na kualker kau undi nu bai, nu respeta, nha sabe, nu respeta pa nu pode ser respetadu. Kauverdianu era un povu ton ben faladu na mundu, undi ki bai, trabadjador. Briga senpri nu briga me. Trabadjador. Undi nu bai, kualker país di mundu, nu era ben faladu. Mas gosi, nos nomi sta pa tudu kau. Pa tudu kau. N fla nhos, N da nhos 4 ora pa kel vídiu li roda ti André Ventura pa e pode poi. Pa e pode poi pa e mantxa más imigranti, pa e mantxa nos nomi, nomi di, pa e uza kila pa e ser prizidenti di Purtugal. Hã? Pur isu, gentis, nu konporta, manu, pamodi é un vergonha ki bo ta pon ami na mi, ki bo ta poi tudu bo jerason na vergonha. Pamodi bo é balenti, pamodi nhos briga ka ta kaba, pamodi nhos ta briga omi, pamodi nhos ta briga mudjer, pamodi nhos ta briga koizas sen nisisidadi, nhos ta koba kunpanheru pa nhos parse más balenti, pa nhos parse más bazofs, más bazofas, pedoras. Hã? Porra! Gentis, é pur isu ki mi N ta fla, rabu padja, tudu nos nu tene, tudu. Ami é ka más ki ningen, pamodi tudu nos nu tene. Má nu konporta, ka nu poi algen pa baxu, ka nu tenta matata kunpanheru, ka nu tenta mata kunpanheru na live ku monti algen, ku monti algen na live. Pa kusé? Pa kusé? Pa koisas banais, pa koisas ki ka ten signifikadu. Minina la sima N fla nhos abokadu N ta para video, N ta para kili, ok? Pamodi dja o ki txiga un pontu ki nu fala dimas, dja nu ka sta fala nada ku nada, ok? Kel minina ki leba ku faka na testa, faka podia daba el na odju. El na vira, faka pode da-l na piskos, mata-l dun bes. Hã? Ta spera pa ma nhos ta panha vergonha na rostu, ma nhos ta respeita tera dos otus. Hã? Ken fla tera dos otus é tera dos otus, sim senhora. Nhos ta respeita tera dos otus ki da nhos xansi di nhos ben. I nhos ta valoriza xansi ki Deus da nhos pa nhos buska un vida, pa nhos buska un pon di kada dia pa nhos poi na méza pa nhos da nhos fidju. Ma nhos ta ruspeta kel trabadju ki Deus da nhos pa nhos djuda algen ki sta la Kau Verdi ki ten nisisidadi. Ok? N ta spera ma nha mensaji seja un mensaji puzitivu. N ta spera ma kel mensaji li ta ba lonji. N ta spera ma N ka fala nada ki ta ki ki pode ben prujudika-u ô dizagrada-u. Má si N dizagrada-u, bu diskulpa-m. Ka foi nha intenson, ok? Nha intenson é sô fla-u ma. Tudu vida inporta Tudu vida inporta Pensa dos bes antis di bu faze algu Pensa dos bes I bo ki é amiga di bu amiga Dal konsedju Ora ki bu amiga fla ma e kre ba luta ku flana Dal konsedju Ma e kre ba da faka Ma e kre ba da fakada ku flana Ka bu bai ku el. Ta djal, ta djal, ta djal, ta djal Se insisti, ka bu bai djuntu ku el Pamodi bo é kúnplis Ok? Fla nton, bai Ma mi N ka ta ba ku bo Dja N ta djau, dja N ta djau, dja N ta djau Bu ka kre obi-m, dexa-l Talvês el ta ba na kaminhu, el ta pensa Ma si bu bai djuntu ku el, el ta panha más forsa El ta panha más koraji I el ta ba faze kel ki. ki fla ma el ta faze. Ok? Nton, nhos fika dretu, Deus ku nhos tudu i paz i amor. I si kel pesoa, pai ô mai di kel rapazinhu di 15 anu ki es mata onti dentu Purtugal, si e odja kel live li, N ta fla-u tanbe pa bu poi koraji, N ta fla-u muita forsa, N ta da-u bon, N ta fla-u bon konsolason, é kel ki N ten ki fla-u pa bu poi koraji, ok? Nhos fika dretu, Deus ku nhos tudu, ok? Nu sta djuntu.